Saludos mi gente, bienvenidos a mi canal de YouTube. Para los que no me conocen, mi nombre es Timoteo Esteves y en este canal me dedico a fotografiar especies en República Dominicana y otras partes del mundo. Hoy vamos a hablar sobre los cuervos en la República Dominicana. Hay que saber que los cuervos son las paserinas más grandes del mundo. Estas aves se encuentran en todos los países del mundo y son de las especies más inteligentes de aves que tiene nuestro planeta. Por eso muchas personas inconscientemente se llevan los cuervos y los tienen en cautiverio y pierden la capacidad de comunicarse con otras bandadas, o si lo sueltan o lo liberan, estas especies están propensas a morir porque no saben comunicarse con otros cuervos, no tienen la capacidad de alimentarse solos y tampoco saben desenvolverse en el mundo natural en el cual estos cuervos deben de permanecer. En República Dominicana tenemos dos especies de cuervos que están amenazados a la extinción y debemos de proteger por esa misma razón y porque forman parte de nuestra naturaleza y un control biológico. Tenemos el Corvus palmarum, que ya tengo un video anteriormente hablando sobre el cao o Corvus palmarum, y también tenemos el Corvus leuconophalus, que también le llaman cuervo, no tiene otro nombre. En nuestro país solamente existen esos dos tipos de cuervos. Mucha gente confunde el judío o el chinchilín con cuervos porque son negros y lo asocian por el color a la especie de cuervos o corvus, y no son cuervos, son chinchilín o judío, dos especies muy distintas a los cuervos. Yo he podido fotografiar el Corvus palmarum en el Pico Duarte y la Cordillera Central y también en el Lago Enriquillo, específicamente en Isla Cabritos. Y el Corvus leuconophalus lo he podido fotografiar en Samaná y en la Isla Saona. Esas son las dos especies donde yo he podido fotografiar el Corvus leuconophalus o el famoso cuervo. Y el cao, Corvus palmarum, lo he podido fotografiar en Lago Enriquillo y Cordillera Central. En el Pico Duarte hay bastantes alimentándose de la comida que dejan los visitantes. Son bastante inteligentes y saben identificar cuando el visitante llega a ese lugar y deja su comida, ellos se quedan ahí. Pero el Corvus leuconophalus o cuervo, que lo voy a llamar cuervo de Samaná, aunque no es de Samaná, Isla Saona y esa zona, es muy inteligente, pero es muy poco social. Siempre anda en bandadas y no se acerca tan fácil a las personas porque siempre vive entre las palmas y algunos techos de algunos colos, hoteles o cosas así en Samaná y Isla Saona. Bueno, el caso es que estos cuervos, al estar amenazados a la extinción, muchas personas se lo llevan a su casa para domesticarlos porque pueden hacer expresiones, incluso pueden hasta imitar algunas palabras. Y el caso que les voy a hablar a continuación fue que un cuervo se lo llevaron desde muy pequeño y lo llevaron a una casa y lo mezclaron en una jaula de gallos. El cuervo perdió la capacidad de alimentarse solo, no canta como cuervo, perdió la capacidad de comunicarse con otros cuervos de su especie, un Corvus leuconophalus, y ahora el famoso cuervo canta como gallo, y eso es muy lamentable. Para muchos puede ser curioso y puede ser divertido, pero para mí es una pena de que estas especies estén adquiriendo los cantos o comportamientos de otras especies que no tienen que ver absolutamente nada con ellas. Y por eso voy a hablar un poco sobre el cuervo de Samaná, Corvus leuconophalus, porque es una especie que necesita que todos ustedes la conozcan y no la confundan fácilmente porque es un cuervo endémico muy importante para nuestra isla. Y el cao, que tengo un video anteriormente, lo pueden ver en mi canal de YouTube, cao Corvus palmarum, es una especie un poquito más ampliamente distribuida, pero también está amenazada a la extinción por todo eso que le acabo de decir: pérdida de su hábitat, crecimiento poblacional, y la cogen o la capturan en los bosques para tenerla como mascota. Por eso vamos a hablar un poquito sobre los cuervos y aquí vamos.
Nada, mi gente, espero que hayan disfrutado de este video, que lo hago con mucho amor y mucho cariño para que ustedes aprendan sobre ellos, sobre las especies que tenemos en la República Dominicana. Y muchas gracias por estar hasta el final y nos vemos en una próxima.